Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa dolava edaidai o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni noda matanitu na gaunisala na Buca Bay ena vualiku ni noda vanua. Na veivakatorocaketaki oqo ena vukei ira na lewe ni vanua mai na ono na koro kei na vitu na itikotiko mai kea. Ena gauna a dolava kina o Bainimarama na gaunisala oqo, e kainaka ni oqo e tiki ni tuvatuva ni matanitu ena nodra vukei o ira na wekada mai Vanua Levu. E tiko ena 113 na milioni na dola na isau vakailavo ni kena veivakatorocaketaki, ka veivuke mai kina na Exim Bank of China. E sa tosoya na matanitu na gauna ni sosomi ki vei ira na dau saumi vakacavacava ena vuku ni nodra sega ni sauma rawa na itotogi ena gauna e lokuci. E vakaraitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum na minisita ni lavo na kena tosoi na gauna ena vakarawarawataka vei ira na dau saumi vakacavacava. Ena tekivu ni yabaki oqo e laki yacova e 50.3 na milioni na dola na ivakacavacava era dinautaka e sivia ni 8000 na kedra iwiliwili ni lewe ni vanua. E sauma edaidai na kabani ni vuka na Fiji Airways e 20 na milioni na dola ki na tabana ni lavo musuki. Oqo ena vuku ni loni ka ratou kerea ena yabaki 2013. Oqo e salamuria tiko ga na nona volia na Fiji Airways e tolu na waqavuka vovou na Airbus, ka tiko na kena isau vakailavo ena 181 na milioni na dola. Vakadeitaka o David Bowden na vakailesilesi liu ni Fiji Airways ni namaki tiko me ratou sa na sauma e veimama ni wasewase ni lavo ni bera ni cava na yabaki oqo. Ki na qito, sa mai kacivaka o John McKee na daunivakavulici ni timi ni Vodafone Flying Fijians na cauravou mera na matataka na timi ni noda vanua ena vuku ni sotasota ni Pacific Nations Cup. Mai vakayacora o McKee e 10 na veiveisau ena timi ka sota kei Samoa ena macawa sa oti. Sa mai digitaki o Campese Ma'afu, Tuapati Talemaitoga, Manasa Saulo, Tevita Cavubati, Leone Nakarawa, Dominiko Waqaniburotu, Malakai Ravulo, Akapusi Qera, Henry Seniloli, Josh Matavesi, Napoleon Nalaga, Lepani Botia, Vereniki Goneva, Metuisela Talebula kei Kini Murimurivalu. E rau na sota tiko o Viti kei Japani ena 10 na kaloko ena mataka ni Lotulevu oqo mai Canada. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo Nimilote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Samueli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.